Turmısımızda sonday kásip iyeleri bar. Olar hár kúni xalıqtıń júrgen jerlerin gúllendiriwge, azadalıǵın saqlawǵa háreket etip, talpınıp jasaytuǵın. Biz olardıń miynetiniń arqasında kórkem kórinislerge iye kóshelerimizden zawıqlanıp júrip ótemiz. Sebebi, ala báhárden baslap jol boylarına túrli gúllerdi egedi. Waqtı menen tárbiyasına itibarın qaratadı. Kóshelerdiń tazalıǵın saqlaw menen birge, tereklerdi kórkemlep putap, shırayın shıǵarıp, kútimin berip júretuǵın bul insanlardı pidayı kásip iyeleri desek boladı. Nókis qalalıq abadanlastırıw basqarmasınıń jumısshıları hár kúni kóshelerimizde tınımsız miynet etip atırǵanınıń gúwası bolamız. Kúnde azanda kelemiz, kóshelerdiń tazalıǵına itibar beremiz. Bir qatar bárin jıynap bolıp, gúlderge itibar beremiz. Gúlderdiń arasında jabayı shóplerdi alıp, quwraǵanlar boladı, soların alamız. Sıpırılatın jer bolsa sıpırıp, jańaǵıday japıraqlar jatadı, solardı alıp, shıǵındılardı bir shetke jıynap, arnawlı traktorlarımız bar, mashinalarımız bar, solarǵa salamız. Qalamızdıń sulıwlıǵı ózimizdiń nemizge qaraydı ǵoy, endi qalamızdıń sulıwlıǵı úlken. Bir úyimiz, bir qolımız dem alısıp turǵan kúnlerimiz hám sol qurı jatqanlardı qoldan kelse alıp ketkendi qáleymiz, musorlardı. Sol kósheniń sol tazalıǵı, qalamızdıń gúlleniwine úlesimizdi qosıp atırıppız dep oylaymız ózlerimiz. Sol qalamız sulıw bolıp tursa, qalamız kórkine kórk qosıp tursa, bizler úlken onnan da beter sol qalamızdıń gúllenip turǵanınan maqtanamız. Qoldan kelse, qay jerde musor bolsa, sonı alıp ketkenshe qáleymiz. Tazalıqqa birinshi orındı qoyamız. Musor yashikler hár territoriyanıń ózleriniń belgilengen orınları bar, sol jerlerde turadı, solarǵa tastaymız. Magazinniń aldıları bar, nelerdiń aldıları bar. Azanǵı waqıt kelip, solardıń bárin jıynap, sol arnawlı telejkalarımızǵa salamız. Gúllerge bizler suwǵarıwın er balalarımız suwǵaradı. Bizler sonıń jabayı shóplerin alıwǵa tırısamız, jabayı shóplerin alamız. Tereklerge ózleriniń arnawlı brigadaları bar, shákil berip ketedi, netip ketedi, quwraǵanların aladı. Óz kásibime ózim maqtanaman, ári bir jaǵınan quwanıshtaman. 14 jılday boldı usı abadanlastırıwǵa kirgenime. Sol bir kún qalmay áytewir miynetimizdi sińirip atırıppan dep oylayman. Tazalap bolǵannan keyin shırayı shıǵıp qaladı, soǵan ózlerimiz zawıq alamız. Tazalap ketkenimizge taza bolıp qaldı ǵo dep, awa, maqtanısh ete alamız. Xalqımız ushın xızmet etemiz hámiyshe. Gúl bar ma, ol sıpırıw bar ma, ol tazalaw bar ma, kerek deseń, juwıwǵa da biz qayılmız. Hámmesin qoldan kelgenshe islep kete beremiz, yaq demeymiz. Xalqımız gúllenip tursa, jasnap tursa, biz soǵan maqtanamız. Hámiyshe sol maqtanǵanına, xalqımız qattı quwanıshta bolsa, biz onnan da beter quwanıshta bolamız. Sol ushın birinshi orında hámmeni shaqıraman tazalıqqa. Qudayǵa shúkir, usı kásipten nan jep otırman, balalarımdı úylendirdim, balalarımdı hár qaysısın basqa shıǵarıp otırman. Qudayǵa mıń qatlap shúkir deymen. Kásibimnen hesh nalımayman. Men kóshede júrippen demeymen, miynetime haqı alıp atırman. Quwanaman bir jaǵınan, kóp-kóp quwanaman usı kásipte júrgenime. Tábiyatımızǵa sán baǵıshlap turǵan gúllerdi jabayı shóplerden tazalap atırǵan hayal-qızlarımızdı ushıratsaq, birazı jasıl qaplama payda etiw ushın jan-táni menen miynet etip atırǵanına gúwa boldıq. Qaysı máwsimde bolsa da jumıs qızǵın bolatuǵın abadanlastırıw basqarmasında islep atırǵan hár bir miynet adamı kóshelerimizge azadalıq hám sulıwlıq baǵıshlap júredi. Óytkeni, bir hápte burın egilgen gazon shóbi há demey jerge kók lipas tóselgendey bolıp, sán baǵıshlap turǵanı názerimizdi tarttı. Tazalıqqa itibar beriw insan ushın da, tábiyatımız ushın da salamatlıqqa tiykar boladı. Sebebi tábiyat ta kútimdi talap etedi. Biz abadanlastırıw basqarmasında islep atırǵan hár bir zamanlasımızǵa kúsh-quwat tileymiz.